akong pagtalinguha, paghimo sinduyan, kay basiko'y kapyo ang akon kapagalan. Kung si ikaw makilungon, mapuktol ang mga bahayan, dire ko pagbabasulan ang akon gugma may bukat man. Ang akon pagtalinguha, paghimo sinduyan, kay basiko'y abiyog ang akon kapagalan. Kung si ikaw makilungon, mapuktol ang mga bahayan, dire ko pagbabasulan ang akong gugma may bugat man. Bisan kung mabari duha nga paragangan, ay tigaman sa higma, iday indiksan lumalabay. Bisan kung marugtas malupo anak dughan, dire ko pagbabasulan ang akong gugma may bugat man. Bisan kung mabari duha nga paragangan, ay tigaman sa higma, iday indiksan lumalabay. Bisan kung marugtas malupo anak dughan, dire ko pagbabasulan ang akong gugma may bukat